Om Swastiastu. Wastan titiang Luh Adi Pratiwi, perwakilan saking kelas 12 IPA. Ing timpal-timpal ajak makejang, mriki timpal kang negak, sané mangkin titiang pacang masatua. Satua unduk Sang Muun lan Sang Lanjana. Sampun ké timpal-timpal jak makejang, taén mirengang satua niki? Nang uyut, yén déréng taén, melahang negak tur mirengang satuané niki. Kadi puniki satuané, Sang Muun lan Sang Lanjana. Kacerita sedek dina anu, nuju anaké ramé magaé di carik. Ada ané mara nenggala, nglampit, muah ada ané suba mamula. Ditu liu pesan kedisé mapunduh-punduh ngalih amah. Saget ada kedis gedé teka uli delod pasih. Bulunné samah, kampidné lumbang, matané gedé tur galak pesan. Ipun madan Sang Muun. Ditu ia bareng ngalih amah. Kedisé ané cenik-cenik nyeh pesan nepukin kedisé ané galak ento. Tusing ada ané bani maakin, baan takutné ngajak I Muun. Nah, kacerita jani ada kedis cenik ngindang di beduur. Sliak-sliuk makeber di duur cariké. Ipun madan Sang Lanjana. Jengah pesan ia nepukin ada kedis gedé bareng ngalih amah ditu. Solahné jelé pesan, sabilang ada ané paek nagih cotota. Ditu Sang Lanjana matakon, "Ih, ené té jeroné uli dija? Tumbén tepukin tiang dini bareng ngalih amah. Buina jeroné kaliwat sombong pesan." Mara nyinga ada kedis cenik ané mamunyi kéto, jengah Sang Muun tur masaut bangras. "Ah, iba té kedis cenik, mapi-mapi kuala nawang, né suba Sang Muun, ratun kedisé uli delod pasih, degag tingkah ibané masang keta tekén kai." Sasubané kéto, ngomong lantas Sang Lanjana, "Nah, yadiapin ja iba dadi ratu, kai kuala magusti tekén iba, yadiapin iba makampid lumbang, kai tusing takut, yén pada lakar makeber mategeh-tegehan." Mara ningeh munyin I Lanjana kéto, pedih Sang Muun, lantas ia ngomong, "Béh, degag iba masuang peta. Iba té soroh kedis kepecit, nagih ngalahang kai. Ukudan ibané amun taén kainé dogén. Nah, apang kai nawang, tegarang iba mejuh jani, amun kén gedén kai ibané." Lantas, I Lanjana kirig-kirig tumuli makecos di duur tain keboné sambilanga ngomong, "Ih, iba Sang Muun, né dong iwasin tain iklah kainé. Amun kén gedéné." Ditu lantas Sang Muun bengong ningalin tainé Sang Lanjana ané gedé, tur marasa tekén déwék kalahang kedis cenik. Sasubané kéto, ngomong lantas Sang Muun, "Nah, saja kai kalah, dening gedénan tain ibané, Jani paek, encol sang lanjana mencegat di duur tedasné Sang Muun. Sang Muun tuara aji tekén solahné I Lanjana. Sawiréh I Lanjana madéwék kedis cenik. Gelisin satua, suba tegeh pakeberné I Muun, lantas ia makaukan. "Sang Lanjana, Sang Lanjana!" "Wuh, wuh!" Kéto pasautné I Lanjana. Dingeha saut baduur tekén Sang Muun. Lantas Sang Muun ngietang makeber negehang. Ditu buin ia makaukan, "Sang Lanjana, Sang Lanjana!" "Wuh, wuh!" Kéto buin pasautné I Lanjana sambilanga nyohcoh tedasné Sang Muun. Déning karasa, nu masih munyiné I Lanjana di baduur, Sang Muun ngietang makeber negehang. Déwékné suba marasa kenyel pesan, buina tedasné suba marasa ngaab tur sakit. Ditu lantas Sang Muun ngorahang, "Ih, Sang Lanjana, awaké jani suba ngaku kalah, tusing sida baan kai nuntug cai, jalan mai tuun." Ditu lantas Sang Muun makeber nunang. Sang Lanjana ngietang nyohcoh tedasné Sang Muun kanti maklupasan kulit kaun tedasné. Disubané neked di betén, ngénggalang Sang Lanjana makecog masangkiban di bet-beté. Kasuén-suén, Sang Muun ngreres nang sakit di tedasné. Nah, kéto upah anaké demen ngrusuhin tur banggi muah sombong tekén anak lén, tan durungang lakar liu ngelah musuh. Inggih semeton sareng sami, sampunang pisan nulat parisolahné Sang Muun. Yéning iraga nulat parisolah Sang Muun, sinah iraga lakar nemu sengsara. Yéning iraga nulat parisolahné Sang Lanjana, sinah iraga lakar nemu bagia lan karahayuan. Inggih semeton sareng sami, kadi punika titiang maktayang satua Sang Muun lan Sang Lanjana. Dumugi wénten pikenehnyané. Jukut kangkung masambel jero, kirang langkung titiang nunas pangampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.